Solid! El mega encabezamiento del Mega Noticias na Report del Pueblo. Alcalde Ben Climaco ya declara na Congreso kay no hay L Authority con el CSWD Officer y Z3R Chief para el colección de 6,500. General Manager del NHA Marcelino Escalada ya admití que tiene problema na material y diseño del mga casa del Z3R. Presidente CEO del Imedia Ray Bayona Bayuging y Anchor GIL Climaco yahura como el mag-resource persons durante el hearing na Kongreso. Para na police report, tres persona muerto on the spot después mambanggaan el un bongo truck y rural bus na Highway del Tungawan. Más o menos 7 milyon de pesos valor de droga prohibido ya puede confiscar na posesión de dos abuela. Capitán Los Eli Ángeles ta apela con el antes capitán del Santa María para rendir al cuerpo de autoridad y enfrentar el caso de malversation of public funds through falsification of public documents. Para na Malacanang report, Bangsamoro Basic Law, yaman certify como urgent si Presidente Rodrigo Duterte. Para la frontera internacional, Israel yaman balos con el mga militante grupo na Gaza por medio del un airstrike. Para noticia de negocio, completo y affordable mga necesidades y supplies puede comprar na Unicity Zamboanga. Este y otros pa del mga noticias en Chabacano. Aquí lang ustedes pueden mirar y uy na Report del Pueblo. Live desde na E-Media Center, simulcast na E105.9 News FM, Mindanao Cable Television, Sky Cable, Ina Online TV, www.emediamo.tv, STL, Report del Pueblo. Del Pueblo. Report del Pueblo. Mga partners, el mga notisya, kina-report del pueblo na immedia. Kabel dos ustedes mga anunciador, Jonathan Halon. April Pantaleon Araneta. Primero, para con el diato noticia este día, ya declará el alcalde del ciudad, María Isabel Ben Climaco, durante el segundo Congressional Inquiry. Ayer kay Nuay asigun el Dale Authority con el CSWD Officer María Socorro Rojas y Z3R Chief Yaya Abdusalam para na koleksyon del 600 500 mil pesos para con el mga IDPs por medio na representación de Esmeralda Acablandi. Este el statement de Mayor Beng ya hace después. Hace pregunta el L uno del mga kongresista presente aquel tiempo na Congress inquiry sobre el issue na koleksyon del 6,500 para na konektada del mga kuryente y mga housing na mga housing unit del mga IDPs. E-Media Mo. Now, Mayor, did you authorize both Abdusalam, Mr. Abdusalam and Ms. Rojas? No, Your Honor. Okay. That's for the record, Mr. Chair. The mayor did not authorize Abdusalam and Ms. Rojas. E-Media Mo. Por eso, ya se claro si Yaya Abdusalam que hindi sila amo es kuya eskuy con Esmeralda y con el de este otro pauban para que da el facilitador sino el mismo board member del Zamselco quien ta presenta también con el baga IDPs na Zamselco Gamar Hassan. E-Media Mo. With due respect, Your Honor, hindi po kami ang pumili kay Miss Esmeralda at kay Amir as facilitator. They were introduced to us by Mr. Gamar Hassan. So, nag-execute po kami ng sulat kasi nandyan na po yung mga application ng IDPs. So, ayaw din namin maantala yung pagpakabit ng ilaw kasi pag naantala, Kami po ang babalikan. Media mo. Mientras tanto, ya admitió el General Manager del National Housing Authority, Marcelino Escalada Hijo, kay tiene problema na mga materiales y diseño del mga casa bao ng Z3R project. Según con Escalada, que visible sila ya puede mirar con el clase de calidad de mga casa que ya construir, especialmente el mga houses on stilts. Media mo. First of all, I'd like to respond to the issue on the design as well as project implementation, which insofar as the Zamboanga rehabilitation, particularly the stilt housing of Zamboanga. There are two issues that I see, Your Honor, that there is a question of the design as well as a question of project implementation. So if it was a question of a design, Your Honor, certainly from how it looks and how it appears right now, there is failure, as I see it, in the design. However, the recent and the present administration of NHA, Your Honor, with respect to the stilt housing units, we acknowledge the fact that there is that failure in the design. Media mo. Este según razón si por qué ya ordena si Escalada con el mga regional managers para tomaya aksyon na menciono proyecto por medio de man redesign con el tares ta 44% del mga housing units para cambia con este de concreto ya con o estructura na mga poste de casa, lo mismo también na mismo puente. Media mo. In fact, right now, as a matter of policy, I have already instructed our regional managers and the contractor to consider a redesigning of the remaining 40% of the phase 4 and consider concrete post for stilt housing as well as concrete post for our footbridge. That is my first action, Your Honor. Second is I've already commissioned our Housing and Technology Department indeed to redesign the whole thing because it has been a permanent settlement, Your Honor. Media mo. Momento pa di Escalada que ay sucede que sucede lang este mga problema de substandard mga casa hasta no ipakosa puede implementa cambio el NHA para asigura que de calidad el mga casa que ta construhi sila. Media mo. And I do not see a future incident, Your Honor, that this will not happen again. It will happen again. And it will happen for the second time, for the third time, for the fourth time, because if NHA right now would not rectify and introduce some improvements, because far and wide that has been there for the last 3 years and it has deteriorated rapidly because of the exposure of the heat and as well as the sun and the water and submerged. So these are all the factors, Your Honor. What we're saying right now is we're approaching the existing projects that can be remedied yet, but there are those big plans of NHA that would somehow get into the idea of quality rather than quantity. Media mo. Ya jura como resource person sobre el issue na C3R project. Ayer el presidente CEO del Media Production Network Incorporated, Ray Bayona Bayoging, y el News Program Director del Media, Gil Climaco. Ya hace kanila como dos del mga resource person por causa con el Media. Amo el ya lleva la atención del Congreso, particular na Chairman del Committee del en Housing and Urban Development, Representative Alvin Benitez, sobre el baga alegaw substandard baga housing units na syudad. Lo mismo también el issue na 6,500 colectada del persona como pago na baga colectada de corriente na baga casa del baga IDPs. Con kanda partner Hill y partner Ray ya invita el Congreso personalmente por medio de enviar baga invitation letter digo, que quiere con estos manda servir como uno del baga resource person sobre el issue por el causa el media amo el único media outfit que no hay descansa con el conducida del baga investigative report sobre el proyecto de C3R principia del año 2014 hasta año 2018. Si te acorda, mismo el congresista Benítez, él ya recogniza con el envidia por el de estos esfuerzo lleva el problema en atención del mga alto oficiales del país para puede ya resolver el issue. Continuando con di ato mga noticias, personal según ya pidi ayuda si Emeralda o más conocido como si Blandi con el congresista Albi Benitez para llevar atención del National Electrification Administration o NEA con el problema na konektada de kuryente na mga housing units del mga IDPs na diferente mga resettlement sites. Según con Blandi, kay este el razón si porque ta durmilang el application del mga IDPs por causa no hay pa pwede man-install el main line del mga kuryente. Imidya mo. Na true kumigo aki ginda tamin yo aki pili tamin yo grasya ginda yo aki na Congress da way tamin di mi pwede pidi ayuda para mandirekta lang sila, mandirekta si Congressman Benitez mangkontak na niya para pronto el mga pending application di mi pwede po ni kuryente. Na ya piditan nyo ko nila ayuda pakilayo po nilos ni mi mga pending na still houses hasta aran no pal main line. Si ala application tali lang pending pero hindi kanila pwede po ni por causa no main line. So el true ko nila ele daw la malya direkta para pronto al proseso ligada na Zamboanga al mga main line. Imidya mo. Según kun Blandi, que durante el Congress inquiry ayer, ya contesta lang según ele si cosa lang ele sabe na asunto de kolektada de 6,500 y uno y aquí amol di soy concern na mga IDPs para al punida de mga linya de corriente, razón si por qué este yaman facilitate. Imidya mo. Al eksakto lang nyo ko sa kere habla, pero kung de onde man dila question, pero nesita lang kacho man answer. Ako sa sila pregunta kumingo, al eksakto lang tamin kan answer. Kaayuda lang nyo tamin ko nol mga IDPs para pronto sila chenelus. Kasi como este tiempo, ken sila atraka para liga dila materiales dila mga mainline. Imidya mo. Kadependeya sigun kun al alcalde Ben Climaco si cosa este toma aksyon na isyo sobrang kolektada del 6,500 asigon kun al mismo facilitator si Ma'am Esmeralda alias Blandi. Asigon kun Blandi que si quiere man planta caso si Mayor Beng na desuyo aquel desisyon pero el cosa lang asigura si Blandi amo kaya ayuda lang asigun ele kun el mga IDPs quien no hay idea si pakimodo el proceso na application del corriente na Samselco. Imidya mo. So, depende si kun Mayor Beng kung man-file ba ele o cosa o intende la as a private individual iyo kere lang nyo ay dakol mga gente. Kun el mga IDPs na tormento sa ka-application, no sabi sila onde-onde anda, especialmente for Bajau and Samal. Imidya mo. El importante asigun con Esmeralda que ya puede ya con el personal conoce el mga oficiales del gobierno local por causa el de más una posible que ya que nakara lang estos con el conoce. Imidya mo. Di mi part tamin at as ananted el hearing yaman ya pwede man li kumigumira ya conoce kat li kumigo ken gat iyo mientras mas kintan mirahan man kami na social preparation pero hindi le sabi na iyo gali kasi Esmeralda. No ese problema abuya lang iyo. Sí. Imidya mo. Nalaw también di Gamar Hassan, el mismo board member del Samselco, assign na mga IDPs, ya habla este que conforme le si por ejemplo man hace con ele parte na investigación sobre el colectada de 6,500 por causa no hay asigun ele provechana sin del público. Imidya mo. So si imbestiga, willing tamin kita man kon el datum man surrender datum cuerpo kay nuay kita probecha ali kay although tiyan man tabla nuay sila saber na pero kita takikita ya para kita duro kay el datum mga IDP ya pidi ayuda kanaton ya ayuda tamin kita kunila na dialo na kunil mga los demás si no kere sila ayuda kanaton. Imidya mo. Asegun kun Gamar que ele mismo personal ya pidi para invita kanila al Kongreso por causa manada mga issues que ta enfrenta sobre la construcción del mga casa na Z3R project. Especialmente kaya pwede asegun ele nota que tiene cuantos mga oficiales el taniga kay tiene sila cosa sabi na issue. Imidya mo. Actually, Kap, el adan sa diaton aki voluntary kita ya pidi na nakamit in housing para gan aklara na mga issue since miri kita el mga previous hearing dolce ni poco abla kita tanega kay chene daw sila. plagtasaber na mga introduction del facilitator na so yan send kita message na Committee on Housing chaired by Congressman Benitez yabla kita si pwede kita si pwede era sila imbita ka naton para aklara cosa el punot dulo del este application na por eso yaginda kita akin na congressional inquiry. So si imbita sila kanaton, willing kita to give more light na mga abla kita na mga doubts pati na mga questionable information niya dali previously. Imidya mo. Mientras tanto, ya rin di gracia el capitán del Rio Hondo, Rosdi Mukaram, kay por causa na investigación que taase ahora el Congreso que taman lead el Committee Chairman del Housing and Urban Development, Representative Albi Benitez, sobre el issue y problema que ta enfrenta ahora el mga IDPs, especialmente na conexión de corriente. Tiene asigun cuantos mga development el que ta sucede asigun kun Mukaram kay el Congreso el Congress Inquiry amo el ya ayuda grande para ver puede queda posible el cuantos mga development na identisuyo barangay. Si te acorda del pasado semana ya puede capturar el cámara del Inmedia que tiene y tiene cuantos ya de mga conexión de corriente el que ya pone na sitio Hong Kong Rio Hondo Resettlement Area. Imidya mo. Kita tapidi kita gracias no kun ka Congressman Albi Benitez por causa cosa yale ya manda ya cosa ase kanaton ara niya mga development para punel mga luz ay kay takikita hindi kita kay ta eskonde si cosa verdad kay abla kita pwede kita gracias kun Congressman Benitez kay hele habla kay habla le na niya mampastra kun akel si Cheneman akel parta para na ponidal le luz na kwan na Z3R ara hele habla kay dalile attention para kaya pronto el kwan punida del mga luz na Z3R. Imidya mo. Asigot kun Mukaram que sita habla lang el verdad, no hay cosa debe manlingasa, sita invita el Congreso. Imidya mo. Yes, definitely. No hay problema con conmigo. Este kados ya di mío. Anyway, si man lama pa conmigo otra vez. Kay anyway, at the end of the day, habla lamang kita verdad. Si Ken ba, si Ken culpa. Ken culpable ba na implementation del casa pati el cosa ya sucede na 65 aquel ara ta investiga tamen el Congreso. Continuando mga partners na otra parte del mga noticia, ya explica el Inmedia OIC General, ya explica na Inmedia el OIC General Manager del Samselco, Engineer Edgardo Ancheta. Si por qué ya experiencia arde, apaga mga corriente el ciudad del sábado domingo después 12 horas power interruption por causa con el maintenance repair del National Grid Corporation na DST cuantos mga linya de corriente. Asigod con Engineer Ancheta kay cuando ya dale go signal el NGCP con el Samselco para man-on niya kun el mga power substation. Ya tiene asigon sila que eksperyensa low voltage el sistema del NGCP razón para manda kanila otra vez apaga con el cuantos feeders para hindi eksperyensa voltage drop hasta ya puede man stabilize con el de ila required voltage. Imidya mo. Si cuando ya dali ka naton go signal el NGCP no man-on niya el mga power substations di aton. Experience low voltage na sistema. So they have to advise us to load up again. Yaman dat kaming guaya también karga say 10 megawatts alya na during Sunday again. So unless hindi kita kunakal makuan man sige natin instruction baka the entire system will back down. So yaman dayat namin sila uli kanaton man load drop. Yes, apaga 13 feeder load drop. 13 feet. Substation o niya LD aton o niya dila 69 kV line. There are feeders ke kumbini kita ase apaga para man atin naka 10 megawatts kita pili sila. Imidya mo. Pero ya klarifica si Engineer Ed Ancheta Kaya la experiencia fluctuation na kuryente na ciudad, hindi asigon por causa con el Samselco, sino por causa na linya asigon este del NGCP, donde si bajo asigon el dalida del transmission del voltage de corriente na LNGCP, el Nabaga substation, compara con el cosa debe estos recibir voltage de corriente automatic asigun el Baga substation taman trip off. Imidya mo! Na linya sa del NGCP, instead of 69 kV line entra na dyan mga substation, kinabes 64 yan lang sa kinabes 68. So, kasi atong mga equipo na substation, standard sa kung yan na entra 69 kV line. So, the moment man-detect sa mga equipo, paltel voltahe, sila mismo tan trip off. O sila mismo tan drop ya el voltahe para el distribuida tamen na miracle efecto man deep down el voltage de aton. And sometimes okay, kay baho kayo at el ligada del transmission of voltage para na substation man trip off el mga substations de aton. And Imidya mo. Mientras tanto, si Engineer Ed Ancheta ya habla kay yalebaya asigun sila el asunto con el NGCP kay por causa ta causa este grande damage na baga consumidores. Lo mismo ta pidi dispensación el cooperativa con el baga consumidores por el ta experiencia estos inconveniencia. Imidya mo. Problema kanila and siguro the next meeting kung el NGCP will again bring this problem to them and hopefully they can find solution kay sabi man también kita they are trying to improve the delivery of power to us pero we want it immediately kay then manada damage sa sucede kanato. Mientras tanto, yari si Villa el Meralco Comstech al winning bidder del Investment Management Contract o IMC con el final draft del mencionado contrata. Es el se habla el OIC General Manager del Samselco, Engineer Ed Ancheta, na entrevista del Imidia. Asigun con Engineer Ancheta, kaya pidi asigun el Meralco 2 semana para poder man review el Meralco Board con el final draft del IMC. Imidya mo! El final draft yan forward niya con el Meralco according to the Meralco they will present it to the board, the Meralco board, and once okay na kel, they ask for 2 weeks yadalik niya sili ka naton 2 weeks time. So este mga siguro end of this month. Actually, na level del management del Meralco o Kiakel, but it has to be approved by the Meralco board. Hindi ka kalkanaton ye. Mirak tambing kita together with the lawyers, si Cosa Kelian agree, namo tamen el Cosa yan, approve nila board. Momento pa di Engineer Ed, kay una vez aprobal Meralco con el final draft del IMC, ay man set asigun sila date para el signing of contracts. Después del signing of contracts, dentro de 25 días ay presenta también al cooperativa con el mga member consumers con el mention of contrata y después de este ay man forward sila con el contrata para la National Electrification Administration o NEA para man schedule el transition o turnover. Imidya mo! After that, we'll schedule the signing. So, from the signing, siguro a maximum of 25 days. Del annual special assembly del consumer. Once one approves, one forward sa kita na NEA. Okay. And NEA yate man schedule yung transition cuanto onde banco va conviene con el CEN, que man invest el sector manager, cosa el date of the test turnover, sila man advice ka naton. Subsequent activity. Momento pa di Engineer Ancheta kay kon-ansya sila kay antes acabal año 2018 pwede man take over el Meralco na Samselco para al llegar el año 2019 pwede mira improvement na Samselco especialmente pwede man address kun el mga problema kay ta enfrenta el kooperatiba. Imidya mo! Kasi kita tanupan, tamira. are very hopeful, and I think ay sucedente within the year. Okay. Turnover para by next year siguro bonito el ano el kanya mga problema sa Meralco para man-address ko na yung mga cosa kita ta enfrente ara mga issues, concern, problem, mga linya, el mga power augmentation, el mga debe di aton, mga obligation. Imidya mo! E-Media Police Report. Tres personas ya salen muerto después ocurrió un accidente vehicular na Purok 5, Barangay Upper Tungawan, donde envuelto un bongo truck cargado de mga saging y una rural bus. Así que una report, kay el mencionado bongo truck tiene temporary plate number de 090102 que ta maneja si Generoso Villarin, 39 años, el edad y residente del Barangay Talon-Talon, junto con el de este dos compañero, ya conoce como Kanda Rey Ibáñez y Jason Sagrado, en camino ya a Sigun para la ciudad de Zamboanga. Mientras el rural bus ta maneja si Alan Cajocon, Tabling 46 años, residente de Labrador, Polonco, Zamboanga del Norte. Tacorre para la dirección del Ipil, Zamboanga, Sibugay. Cuando eligan na Barangay Upper Tungawan, ya puede alegalmente dormir el driver del bongo truck, si Villarin, razón para manbangga este adelante porción del mencionado rural bus por el mapuersa impact del banggaan yaman ipit el 3 a bordo del bongo truck que amó también ya causa con este de estos enseguida muerte. Mientras tanto, más o menos 7 millones de pesos valor de droga prohibido ya puede confiscar la posesión de dos abuela. Más del más detalles en reporting partner Joseph Sosobrado. Y alcanzaron más o menos 7 millones de pesos valor de droga prohibido. Ella fue de confiscar la posesión con el dos abuela, que en la lista del Zamboanga City Police Office high value target drug personalities. Con el arrestado mga sospechado ya identifica como Kanda Haji City Bayrula Jalaidi, 60 años de edad, residente de Barangay Talun-Talun. Y también si Norma Ambanani Awud, 63 años de edad, residente de Barangay Kawit. Being our personnel of City Drug Enforcement Unit have been working on this target for some time na po. Nagkaroon po tayo ng case build-up dito and luckily kagabi nga po nagkaroon na po ng positive result and nagkaroon po tayo ng bypass operation. So, we were able to apprehend dalawang females carrying among sa confiscated sa kanila ay almost 1 kilo of shabu. Durante el drug bypass operation del Comino Fuerza del Intel Unit Branch y también del Anti-Vice del Zamboanga City Police Office, ya puede confiscar la posición con el dos sospechados abuela, 1 kilo de aligaw shabu y también 4 sachets de droga prohibido. Ya puede también man recover el mga polis con el sen valor de 6,000 de pesos, ya usa como mark money. Luckily, nung time na yun, dala niya yung malaking value. So, nagkataon rin na nung maliit lang po yung binili natin pero dala niya, so nung nag-declare tayo ng arrest sa kanila, nakasama na rin sa confiscation natin yung almost 1 kilo. Na-entrevista ko ng mga sospechaw, sila yan niga ko nila asunto kontra kanila asigon hindi nila el droga prohibido. Sa inyo yung ano, item? Hindi? Kanino yun? Bali, tumaga, lampas tumaga. Pinabenta? Oh, wala padjak. Ano ba yan? Padjak yan ba? Bayaran ba? Pinabayaran? Bayaran ang sasakyan, bayaran. Ah, ito. Ngayon lang, sila nag-ano. Hindi nyo alam kung kanino yun. Tapos nagbaba sila budget, sabi ko magbili pa ako itlog sandali. Ngayon lang. El arresto del high value target drug personality aquí en la ciudad amo el resulta del más de intensifica el mga polis con el de la campaña contra droga prohibido. Never tayong nag-slow down. Nag-intensify tayo and re-intensify. So, ibig sabihin, hindi kami tumitigil. So, itong malaking huli namin is due to the effort ng ating mga personnel, due to the case build-up, the patience and everything. Ibig sabihin, kahit Siguro hindi man sila mahuli ngayon, sooner or later makukuha rin namin sila. Yes sir, that's almost 1 kilo and sabi nga nila, usually kasi ang nahuhuli lang natin is small time lang, sachet, that's point something grams, point something. Pero this paghuli natin ng 1 kilo, it also shows na meron pa rin talagang drugs in Zamboanga City. El mencionado drug by bus operation del Baga Police, bao na supervision di City Police Director Senior Superintendent Alan Nazaro. Joseph Sosobrado, 105.9, Imidya mo, solid! Mientras tanto, está considerado Zamboanga City Police Office kaya podía sila totalmente erradicar el problema de droga prohibido aquí na ciudad. Después ya pwede sila kuhi con el high value target drug personalities durante el drug buy-bust operation na Veterans Avenue, Barangay Zone 3, Martes de noche. Es el cosa confirma na news team, el spokesperson del Zamboanga City Police Office, Senior Inspector Sheila Mitubo Chang durante la entrevista. Asegun kun Chang, maskin ya pwede sila kuhi 1 kilo de aligaw shabu, tiene pa siyempre mga persona el quien ta continua el di ila transaksyon droga prohibido aquí na syudad. Imidya mo! Hindi natin dinidiscount yung fact na may iba pa. Kasi may iba pa tayong, alam naman natin, hindi lang naman isang tao yan eh. Hindi lang yan isang grupo. Hindi natin dinidiscount yung fact, pero this just shows na kaya natin. Kaya natin pilayin yung operation nila, and rest assured we will get to the top. We will do our best to get the top people on this. Imidya mo! Mientras tanto, después lang del más del investigación, ya hace el maga investigador del police station acerca con el dos arrestado alegado carnaper, quien alegadamente ya saca con el motorciclo na Navarro Street, San Jose, Kawakawa. El chief del investigation unit, Chief Inspector Hingmin Lagjali, digo, ya elabora si cosa ya pasa con el caso del dos arrestado alegado carnaper. Base na di ilang más del investigación, ya sabe kay el uno del baga arrestado como si Luigi Valencia no hay cumbe na asunto de rubada del motorciclo. Asigun solamente si Ahmed Tan Alibasa el quien ya jala con el motorciclo de Dennis Robin de Losa Suzuki Raider 150 con el plate number de 7803 JC cuando ya deja parking na Navarro Street, San Jose, Kawakawa, base na testimonia del baga testigo. Pero el motorciclo del reclamante no hay más en contra el baga investigador del Anti-Carnap Group del Police Station 11. Imidya mo! So pagbalik niya, kinabukaan ng mga 5 o'clock ng umaga, nawala na yung motor niya. So nag-conduct ng investigation yung mga investigator natin na na-found out na nakakuha sila ng witness na na-identify itong si Ahmed Alibasa. Siya talaga? Oo. Itong isa, yung parang dalawa ang nahuli, si Luigi. So walang kinalaman si Luigi dito? Wala, kasi siya lang nakita na may hawak-hawak ng motor. Parang tinulak nila, hinihila ng isang motor, wala man susi yun. So pwede siya ihila ng isang motor na nakatakbo. May witness yan, sir? May witness na naka-ano? Opo, yung mismo witness na nandun na may nag-execute ng affidavit, kaya tumibay yung ebidensya. Although hindi natin na-recover yung motor, pero bastante naman yung pan ng witness. Imidya mo! Na otra parte del mga noticias, está apelado al presente capitán del Santa María, Carlos Eli Ángeles, con el antes capitán Abraham Solis Tan para man surrender ya y enfrenta con el este caso. Según con Ángeles, kay si Tan tiene el caso de 8 counts of malversation of public funds through falsification of public documents in white recommenda bail. Imidya mo! So, parte pwede kami abla, LD amon esfuerzo sacrificio yase, kay kosal yase, hindi agad broma. Kay chinile 8 checks aki, almost worth of 4 million, no ise public, no kasi abla supporting documents, yase lang na blank check kabar. Amo so are ligaya. So, ohala, tapelayo, si donde maniara, uy, ay liga te mensahe. Akia no benia man surrender para man apela kami le na disiyo para man serve el justice ko sa debe man serve justice para de vivientes de Santa Maria. Donde del pasado semana lang, según con Angeles, ya recibi ele con el copia del resolución, ya envía con el Office of the City Prosecutor. Imidya mo! Takian, no, ta ay last year, mga July kako kami ang file, no? Representing yo in behalf de barangay Santa Maria. Kasi hindi ito man file, kanato man file. So, taki, yaligaya el resolution, at the Atun Hall of Justice, pirma el City Prosecutor, si yan approve si Sir Ricardo Cabaron. Okay, Cabar as pirma tamen si Ma'am Eva Irene Montesa Cadabedo, Assistant Regional Prosecutor. So si Observatuel na copy aki, copy furnish conmigo con Cap Abe también na NBI Manila. Barangay Media Action Center. Para di atong Barangay Media Action Center, pamilya dal un año bata kaya man lumus tapi di ayuda del mga buen samaritano. Mas ng mga detalles na report del mi partner Jonathan Halon. Okay. Mayo 30, 2018. 2 días después el suceso aquí mismo también na Brillantes Compound, donde una bata que tiene edad de más de un año, el asigún yaman lumus en este particular lugar. Después asigún alegamente puede pasar cuando se mira sila aquí abertura y posible aquí pasa yaginda este na agua el bata. Sabi kita mismo con el tía, con Ma'am Teresita, kay el nana del bata, tiene ko sa aura taman follow up también allá na di aton health center. Akila ka el bata tahuga-huga. Tahuga-huga lang ka bata pero silensyo gat aki no gente no bata tahuga. Mga bata alya sa tahuga mga bata, pero silensyo gat aki. Okay, ya pwede, ya kuan kami, pagkaliga na, ya buskas na bata, ya pwede el bata. No sabi kami el bata, onde ya anda. Pero primero, kaya bata, tahuga-huga lang aki. Kaya tahuga ali ago na tiya, aki kami nagripo. El nanataki kami aki. Ya pwede lang bata, do ko ba bula ba ya pwede? Kaba nana, do ko ya loka, yang panig el nana ko, aki na dila ka ala, dila kasa. Kabira tanali alya, kaba ya ginta el nariyo, no ito nariyo. Na do ko ya loka, kaba mga lola, ala dos bilok lola. Ya mira sila ala narikrab. Kaya daw bata yan lutaw ya daw na agua. No amo kaya presa na dila daw apo. Wanda encontraya precura pa asigon liba corre con el bata na hospital. Dili liba pa corre pero ya kaga ya el bata. Ya ya kaga. Si te acorda na entrevista con la nana del bata si Perlatan, ya habla este no hay otro lugar tamira donde posible a pasar su anak para na Rio. Dito sa sir nakalusot sir, kay pasagdahan lang nila sir. Wala pa sir kay dito sa nagkontinue sa ibabaw sir. Nagingon na ba na among mga silingan din na nga ang recrap dito kinahanglan tiwason kay daghang mga bata. Nya kay maingon ra man pud sila nga ipaulahi lang sa daw. Pedimiento del tía se acaba con el porción del riprap onde pasa el bata para no hay más otro el man víctima. Tapay lang kami este manday lang katapa, pikure lang kat mandatapa istaki. Na mismo tiempo alcanza el action team na mortorio, un el foreman del ta construir riprap si Eric Sanson y este su explanación. Lain sino hindi mo se puede atravesar material. Si anya ta salido. Sí, anya ta do material ta sa law. Para aquí. Sí. Por eso después ya saca pa si permiso na DNR para poder cortar sa puno. Na cuando acaba kami corta, pero se de se vacante pedazo. Nali lang siyempre ta sale el material, sale riba para aquí. Hindi man asigon querer di ila, tiene el quien desgracia na lugar. Siya ara, asi kami sa kabasubian, tapay kasi entero. Visible kay bien pobre lang también el pamilya y grande pa el balance na funeraria, donde el tía del víctima ta pidi ayuda. Pidi unta kami ayuda masin jutay lang para ko diya kami arreglay cuerpo del bata. Kay makalastima ba no gat kami nada pobre gat kami aki kay kami takeda na squatter area. Kabaya society pagkat usina, pidi lang gat kami masin jutay lang. Amo lang gat pidi. Lo mismo la abuela estaba pa nasibugay. Akong gihangyoon ta nga mga ikog tabang kay ako intawong anak nga nahitabo wa jud intawon sila kwarta. Dahil ikaduha pa kanang ilang gipuy-an apiki gyud kana gani kunong ilahang pag kuan ng ilahang pagpalakaw silang papel kanang sa lungon pati ng ilahang lubngan silang bata wala jud kwarta pa ikabayad. Por causa con este el action team endereza na Barangay Hall para mira cosa ayuda puede extender el capitán Los Eli Angeles. Si actually ayer ya busca kita manera timing yang bene man tamin sila. Kay pidi ayuda in terms of anay de materials like como asilya pati techo. So nadiamon kami level de barangay, sini kami kel indigency ta pwede kami inkansa financial. So for akal anay kami ya pwede manakalo ma-extende then ya pwede yo lama no kunel in charge at contractor. So para sabi yo si channel idea, so naipayo abla ya extended tamin gali sila ayuda financial no abiyo asa doon di ba capacity or pabor ya lang ngayon no kay sudden kel no hindi kel na king kere di akel pwede manggal kita no ay melangat anay ablata chine no both parties ya lang tabla como chine ya negligence no de confianza el nana confianza el proyecto si naiga ke por ejemplo ang sinama kita pero sinega yun sucedía agad el so el barangay council ya puede extender también con el contractor sí. Ta espera lang sigun si Angeles akabal death certificate para pwede asisti si on demand pwede pidi ayuda como el CSWD Satellite Office na Santa Maria. Ta apela también si Angeles ambos con el contractor y vivientes ta está na lugar. Temporarily aquel sera aquel ba hindi tentasyon na habla kita inosente bata para pwede atravesar niya. So el di ato na ojalá taruga lang kita, tabla kita si pwede, fast track kunele, kay para at least namin. También con el mga mayores, especialmente con el mga na talina kanto Rio, si chine mga proyekto ansina, look out kayo, no? Mira kayo, mga dea, masin segundo minuto dito bata, especialmente si maun anyo, hasta 5-6 anyo. Jonathan Halon ni 105.9 in Bigyan Mo, solid. El Presidente, Malacañang Report. Ya certificaya si Presidente Rodrigo Roa Duterte con el Bangsamoro Basic Law o BBL como un urgent bill este para hacer de pronto aprobar con el House Bill 6475 y el Senate Bill 1717 na de estos by Commercial Conference Committee antes hacer llegar el Congress break. El main purpose de la Bangsamoro Basic Law amo para tiene igual tratamiento por medio de darle con el baga necesidades del baga de Mindanao para tiene el total paz na Mindanao y especialmente na entero país. Mientras ya asegura si presidential spokesperson Attorney Harry Roque que ay firma que dayon el presidente Duterte con el mencionado ley si ay sale unido el Senado y Congreso na de estos versión del proposed Bangsamoro Basic Law. E-Media Noticia Internacional. Yaman balus ang nasyon de Israel con dos militant group como el Hamas Islamic Jihad por medio del manlaunch 35 airstrikes na Gaza Strip na mention na nasyon. Asigun pa kun el Israeli Defense Forces kaya kundusi sila kun mention na airstrike kontra kun ang mga militante grupo por causa kay nuway estos yaman launch 70 rockets y mga mortars na di ila nasyon. Donde sigun pa con el ahensya del Israeli government que este ya el grande incidente de rocket y mortar attack na di ila nasyon compara con el ya sucede del año 2014 guerra donde ta alcanza na más o menos 25 incoming projectiles desde con el mga rockets que puede man intercept el anti-air defense del Israel. E-Media Business News. Completo y abordable mga necesidades y supplies puede comprar na Unicity Zamboanga. Mas del mga detalles na report di partner Myra Espinoza. Conocido ya el Unicity por causa na magakumpleto necesidades sila ta ofrece. Local sila na mismo centro del pueblo na La Purísima Street. Visible que mucho mga vivientes del ciudad el quiere man shopping aquí y siguro que affordable ya también di ila maga produkto. Yabri el Unicity August 11, 2006. Akin na Unicity chene kami akin mga RTW1, school supplies, Appliance and plasticware, kitchenware, hardware, cosmetics. Double tamin el mga prices. Good quality el diamond products aquí na Unicity. Si busca ustedes mga necesidades na casa, appliances, furnitures, house and hardware supplies, pwede ya encontrar aquí. Ta ofrece también sila mga camisa, bags, y zapatos pang hombre y mujeres, y también na mga kids. Especialmente sa mga tiempo, ta busca ya ustedes mga school supplies para na mga bata, pwede también encontrar aquí na Unicity. Hassle-free ya por causa na un lugar lang, kumpleto ya. Tan open El Unicity 8 a.m. to 8 p.m. and then Tomas Claudio Street, corner La Purisima, Zamboanga City, besides La Purisima or Evero Hotel. Todo de ustedes mga necesidades pwede encontrar aquí na Unicity Zamboanga. Para na El Negosyo News, Myra Espinosa, E105.9, i-media mo, solid. Mientras tanto, mga partners, antes kami de larga, sanay kami pa sa kwantos del diaton, baga public service. Este partner primero, este si Sir Mariano Oriel, nativo de South Cotabato. Yaandale aki partner, 3 días ya pasa, kay yaandale kina syudad. Sí. Para busca si alegalmente kuno di suyo hermana mayor, si Magdalena Carpio, kay alegalmente ya duray sila partner kun este nuay tiene contact. So taki al public service di Sir Mariano Oriel. I-media mo! Panawagan sa aming kapatid na si Magdalena Oriel Carpio. Ang pangalan ko po ay si Mariano Oriel. Eh, matagal na kasi na hindi namin alam na kung saan nila nakatira. Kaya ngayon, naka okasyon ako na kuan na kaya ako na lang maghanap sa kanya kung nasaan sila, kung buhay pa. Okay. Kaya so, andito ako ako sa estasyon. Sir Mariano partner, Sí. Oriel. Si Ken man niya pwede kasi no ile liba picture partner, ya dura también kasi Dahil sila si hermano. no, ay, si di manmiran pa din sa hermana mayor. Kaya lang kasi sila sabi partner, el su pamilya, si Bibo pa ba este. Kaya alegalmente ya tiene este marido aquí, por eso si yaliga aquí na Zamboanga. So, Ken man conoce con Magdalena Carpio, puede ustedes man contact con este número 0930 9768692. Otra vez, 0930-9768692. Amo el contact number di Sir Mariano Oriela. Mientras tanto, partner, ese también tiene pa uno. Este si Sir Galtor de la Torre. Ele partner un yandalekina di aton estasyon kay kerele PDL ablit ayuda partner. Kaya legalmente ele una víctima de hit and run y tormento ele para busca la vida. Kaya ele partner un normal persona lang pati al di suyo mujer tabus di la busca la vida partner el taben de cosas de lumpia. Sí. So después este cosa con ele pasa tormento ele para busca la vida con el suyo tres anak y el uno ali también tiene pa enfermedad de cerebral palsy partner. So para con el di aton maga cosas de maga buen samaritano taki el at cosas de talama el apoyo or el kwan di Sir Galtor. Apelo. Sige. Sí. I-media mo! Magandang umaga din po at magandang araw po sa mga viewers po. Ako po si Galtor Galvez de la Torre na kasalukuyan pong nakatira po dito sa Barangay Kasanyangan, Zamboanga City po. Ako po ay naghahanap buhay po ng lutong lumpia, fried lumpia. Kami po mag-asawa. Ako po ay may tatlong anak. Ang isa po ay cerebral palsy na special child po. At ako po ay lumalapit po sa inyong may magagandang puso po, humihingi lang po ng ano man pong may tulong niyo po sa akin dahil ako po ay isang biktima po ng hit and run. At hindi po ako makapaghanap buhay dahil bali po ang aking clavicle bones at nagkaroon po ako ng blood clot na hindi ko po ngayon alam ang status po ng aking blood clot kung natunaw na po ba ng gamot dahil hindi po continuous po yung pag-inom ko ng medicine. Kung kanino-kanino na po kami lumalapit, lumalapit po kami sa social worker pero hindi po sapat dahil hindi lang naman po kami ang tinutulungan ng social worker. Binibigyan po kami ng food pack pero hindi po sapat. Ngayon po mag-aaral po ang aking anak, ngayon pasok na June 4. Hindi ko pa po na ipoprovide ang aking uniforme ng anak ko po at saka gamit sa eskwela dahil wala po akong hanap buhay. Dahil hindi po ako makapaghanap buhay dahil injury po ako. Sa mga viewers po at sa media, kung ano man pong magagawa niyo pong tulong sa akin para mabuhay ko po yung family ko sa marangal pong paraan. Marami pong Amokel partner, si Sir Galtor, del Abril 28 partner, Coelia sucede kondo yas kunele bangka. Sí. Alegamente. Ya kwan kita partner kay chenele completo papeles taniba. Si visible el maga medical certificates, chene partner certified, que brauel di su brazo, chenele blood clot segunda cabeza. Completo le papeles por eso pwede kita este dale mira na di aton publiko kay amo sa el pidimiento di Sir Galtor kay ojalá kun aquellos mga buen samaritano ken kere kun ele ayuda partner kay ele tatormenta gat sila aura na nila vida partner. Okay, padano. Especialmente ablale el di su anak ay entra escuela. Sí. Este abrita clase na ipale pwede prepara. Y kere kita ele kwanta makatriste uy partner kay ablale el kere lang ele el marangal el encontrada del sendi suyo. No quiere le hace otro mal, pero está pide la ayuda kay no puede male trabajo. Sí. So, partner. Okay. So, amokel mga partners, el di aton también mga noticia que ya puede ajunta y también preparar el de aton na newsroom. Luego a las 8:30 puede ustedes mirar con el completo repaso del Diaton Report del Pueblo y puede ustedes mirar con aton na TV del Media y también na Diaton FM na E105.9. Y syempre partner na Diaton dos cable providers sa Sky Cable Channel 54, Mindanao Cable, SD Channel Channel 12, HD Channel Channel 911 y syempre na Diaton Facebook na www.facebook.com/imediamo. Estel, ustedes mga anunciador, Jonathan Alon, April Pantaleon Araneta, Imediamo Solid. Basta Notisya.